1721 чылда пастағы Пётр ханның тузында Ағбан пилтірі аймаандағы Ойбат чазызында тӱрк пічіктіг пастағы тас табылған. Ана пу орынға читіре чӱгӱр килді ікінҷі группаның кенегі сыдамах оол Герберт Тартачаков. 25 чыл мының алнында ол чаадаға кірген соонда азахха турып, чӱгӱр пасхан. 15 чыл мының алнында тізең, саблығ писатель Юрий Забелиннің кӱстенізі хоостыра пазында ухтығ оол Москвазар чӱгӱрген. Пӱӱл тізең Герберт Тартачаков писательлер пірігізінең хада чӧптезіп, пу чахсы киректі пазох узаратча. Герберт Тартачаковтың пу піди чӱгӱргені ол чарыдылча, толчадыр пӱӱл, пу чылда 295 чыл. 5 чыл пазынаң 300 чыл полар. Ниме, орыс ханы Пётр Первый пеер ысхан Даниил Готлиб Мессершмитті. Пу чӧрім пӱӱл 28 августта Ағбан городта пасталған. 3 сентябрьдең сығара 5 сентябрьға теере Герберт Тартачаков Ағбан пилтірі аймаандағы аалларҷа чӱгӱрген. 5 сентябрьде аның чолы Ойбатха теере салылған. 85 чылда пу хайди чоллар хандыра сағынылған. Хайди чӧрчирге. Вот. Прайзы уже минең айланысханнар. Вот. Чалғызаан халғам. Вот. Ну, чоллар хайди чоллар. Пу, хайди, меня это не разочаровало, чізе. Хакасиядағы писательлер пірігізі пӱӱл национальнай политика министерствозының 128 000 ахчалығ грантын утып алған. Проект хоостыра анда хакас оол Герберт Тартачаковтың чӱгӱріп ирткен чолынаңар альбом сығарыл парар. Альбомның, эме, піди страницаларын сыныхтап алғанда, 58 000 альбомға ла кирек. А піске 40 ла пирген. Ам аны ойладып, сомнар суурып, паза ол альбомға Москваға хайди чӱгӱргеніне хоза идербістер. Кенек кізінің махачы халиин кӧзідіп, Герберт Тартачаков ӧсчеткен тӧлге чахсы кӧзідім полча. Аны кӧріп, школадағы ӱгренҷілер чир-суубысха хынарға, посты паза пос чонын улуғлирға кӱстенерлер. Чуртаста тӧдір пазынмин, сағынған сағысты толдыр турарлар.